Calum Cille go hefrun nach tít fiáil ach tu thabhairt go gilinn siad Abhainn la diaud. Seanit Chruthaigh Calum Cille a le Chruthaigh An Leanainn seo a tá fuair Loch Gartán. Leanainne na bhí sé siúil nuas a t-uisge dá Loch Gartán agus é tarann síos a Rath Mealtain. Thug sé faidir go raibh na gcruachas agus na sruthaigh le go léir ionta tírim. Agus go raibh na hainmí a báchta ala agus caidé a fhuair an thoirt ar gcéithíú na lotha. Gus na hanig sé go dtíon spot seán seo. Thompa sé thart agus thóg sé suas a lámh dheas agus dúirt sé Leanainne, Leanainne agus thoisín t-uisge a heilú maith as Loch Gartán. Go dtí gur líonn sin na sruthaigh agus na gcruachas. Agus níor stad an leanainn sin an leis sin go dtíon leniu. Chun sé sin i siúil. Chun t-uisge teart. Shiúil sé go dtí gur sé híos ar Rath Mealtain agus leanna t-uisge agus sin is a dóigh ar thosaí ón Leanainne ó bhfuil mar sin mo hasú ar a brú a hainniu. Ar nóigh fuair ón Leanainne a hainm ón rud a dúirt Calum Cille leis sin Leanainne agus ar nóigh leanna t-uisge dá agus tá sé na rath ón leis sin go dtíon leniu.